10 baje tini no kisa. Tini thik bon kok kok no. Bono bo sana nangnai somosya hai. Tini somosya bo sa bon somosya botla bo sai thangna nangnai. Yang tikho kaman yang kori kori aru kori. Yang ya jari. Kari kori ya. Nahar lajang mas. Eh kai phadi hasami. Eh phadi. Masa mane jati phara. Ai na lain ketamba. Hadugo hwnkhe bako supply tongo, chini yang harungo hwnkhe sara bus supply rok bo kwrwi, twi ni bo kosto, twi phaiya ko watwi phaiya, puskini twi kwran tukunani kosto, yang bata rok kol tongo hwnwi gana hwnwi, yang khe supply rok riya hwnkhe chwng khe himwi thang twi rok khona kosto ya diba, salo hwnkhe current bo, current bo kwrwi, horo bo kwrwi, thuna chana bo kosto, yang school rok hwnkhe bo lockdown hinwi bondo chwrai khuna lekha pora wngya, chwng tangwi chanai rok tangwi ma chao salo khe. Sarwi phaikhe nokni kam phaikhe bwsa bwtwi kisa phwrwngani current bo kwrwi. Omo hai osubida tongo chini bwsa bwtwi rok bo mukhang painai kha. Jare pora lekha to khlai maya. Lockdown hinwi school choliya. Current kwrwi porasona khlai maya. Ek mas hai wngwi tongo current kwrwng phaiya. Je sorkar hinwi BJP sorkar hinwi phaimani kunu phan para o unnoti bo nukya. Tini latrine hinwi bo rwjakya, nok hinwi bo rwjakya, rasta ghat kunu phano para porisi unnoti wngya hai se. Hingke tabuk chwng bubagra hinwi twi phaikha, bo tono tak tam khe nainai omo saimani hai ta. Hwnkha hwnkhe ko supply rok je nosto wngmani khe bwswk rok? Supply nosto wngmani khe mas kaisa hai wngwi tongkha. Oh, ta phano, swnamjakya. Oh, ta phano swnamjakya. Hwnkha hwnkhe aborok, oh. Supply bo time time sarokya je chini bwrwi bwsarok twi ni bagwi seklai kosto hai kaisa kaisa walai bulai se wngo twi ni bagwi. E omo hai ta. Kami hinkhe tamo wngmani? Chini ko imo no to Larmai ko Bini Chaudhary para, chwng village hinkhe Rampodo. Oh, PS hinkhe boro sano? Chwng Melaghor no. Melaghor na? Nini mung khe tamo wngkha? Ani bumung khe Monimala Tripura. O jaga bo belai kheno tamo hwnwi sanai, twi ni bagwi obab hai khe current ni bagwi obab bo hai wngwi tongkha na? Hwnkhe norok omoni kunu jaga ro deputation rw rwlaikha? Uko current hinwi rwkha, tini bubagra ni hinwi bo neta hinwi tongo, BJP ni hinwi bo tongo, borok thela theli wngwi tongo ta, nwng saidi ko bo saidi, omo hai thela theli dusa dusi current ni bo twi ni bo omo hai ta thela theli. Hwnkhe chwng bo tamo, chwng jono sadharon, borok se neta rok thanai himnai, borok thani se chwng, borok se khlai maya hwnkhe chwng tamo khlai nai ba? Chwng bo twi ni bagwi current bai kosto nangwi tongo, omo hai ta. Tabuk norok samni thani rok koina muchung twi rok hwnkhe? Chwng bo tabuk ko chini bubagra tongo, chwng ta bubagra thani koina muchung, bo chwng tamo naikolnai tai kwrwi kha. Omo hai. Acha, acha. Hambai.